Мысалы жаңағы таспих, мына өзіміздің қарапайым таспих, мысалы субханаллахи ва бихамдихи деп айтамыз біз. Бұл субханаллахи ва бихамдихи деген пайғамбарымыздың түсіндіру бойынша, құрметті жамағат, осы сөз, екі-ақ сөз. Субханаллахи ва бихамди, субханаллахил азим деп айтамыз мысалы. Осы субханаллахи ва бихамди деген таспих салату кулли шейін дейді. Алла тағала жаратқан күллі нәрсенің намазы осы дейді. Қараңыздар. Шыбынның, масаның, құмырсқаның, араның күллісінің намазы осы дейді. Сосын қараңыздар не дейді? Ва биха юрзақу кулли шей. Күллі нәрсе сол намазын, сол жаңағы сөзді айтып ризығын тауып жүр дейді Алладан. Сосын бізге айтады: калиматани хуфифатани алал лисан. Екі сөз бар дейді. Субханаллахи ва бихамди субханаллахил азим деген тілге өте жеңіл дейді. Субханаллахи ва бихамди субханаллахил азим деп айтқанда тілге жеңіл. Ва сақилатани фил мизан дейді. Ертең таразыда өте ауыр болады дейді ол. Зілдей болады екен. Өйткені субхан деген сөзден кейін Алла деген сөз тұр. Алхамд деген кейін Алла деген сөз тұр. Қараңыздар. Алхамдулилланың өзін пайғамбарымыз сондай дәрежеде бізге айтады. Алхамдулилла деген сөз дейді. Тамлаул мизана. Қиямет күні таразыны толтырып жібереді дейді ол. Міне. Ва субханаллахи ва алхамдулилла. Алла пәк кемшілік сипаттардан. Және Аллаға мақтау айтам деген осы екі сөз дейді. Ямлаани, тамлаани ма байна ас-самавати вал арди. Осы дүниедегі көлемін білгіңіз келсе, егер Мұсылман шын жүрегімен Раббысына деген бойсыну махаббатымен, шүкірлігімен субханаллахи ва алхамдулилла десеңіз, аспан мен жердің арасын толтыра салады екен. Ал таразы деген нәрсе, ол өте үлкен таразы ол қияметтегі, құрметті жамағат. Алла байлығын көрсетеді ол таразықта. Таразыда мүминдерді қалай байытатынын көрсетеді. Жабир радиаллаху анху пайғамбарымыздың жеткізеді. Кімде кім субханаллахи ва бихамдихи деп айтатын болса, оған жәннатта бір тал отырғызылады екен. Мына дүниеде айттыңыз ба, жәннатта біреу отырғызылады. Оның ені бір түйе өмірге келіп, айналып отырып өмір таусылып кетеді. Ананың кеңдігі бітпейді. Ең ұзақ өмір сүретін құстың өзі ұшып шыңына жете алмайды, өліп кетеді. Өмір бойы ұшыпты. Үлкен талдың не пайда деп ойлауыңыз мүмкін. Ол мына дүниедегідей тал емес ол. Ол жәннаттың талы, ол басқа тал болады. Сіз мына дүниеде қатты ыстықта, шөл далада қалып көрдіңіз ба? О, талдың қадірін сол кезде білесіз. Жәннатта ол жай әшейін жапырақ емес сосын. Бір талы, біреу жапырақтың, біреу күміс болса, біреу алтын. Бір-біріне тиген кезде одан әуен шығады. Субханаллахи ва бихамдихи Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi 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 Subhanallahil azim.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم